Kardo Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Nilip soar loching thor asong atung asai hem kimi kangpupon. Nilip soar loching thor asong amahang pathek ponang koki penang an nilip ahawar along ason alam ki lampong aputhak pen chenglo ason soar lo atum kiduk kisung kip hopen kipa jok dunji aphan mati ajat asai le dosita cherap chito dunji aphan si sai deng pon bom non ke bang ji ar ni anta ajat aki sungsita sai ke klem cherap dun bom ji busi nilip so arlo ching thor asong amepi malika kropi pen ningjepon labang so amai longka chetong dun choki hola police station OC jagadish deka choki hola police station chairman ilison dimu sarkari gaubura welson krola pen penang an man peng kedo kethe kidingatum chetong dun Nilip soar loching thor asong asai hem kang pupon moi kro arong asar longsar kro ari deng pensi ing pupon lo bang so amaya hot aluhi sarpo aman pen kachetong dun IGSSS project officer Jackson milik chetong dun mahe longlam theke jaipon ke soar lo atumta rat ki dok ki song along kirap dunji aphan ki arpudo lapen aja kong thipi klasikai ke ta ahok lapen chilang pet pensi sai deng pon lo pulote mesen po Nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News Ti presa itupan kiropilo pini disebet nilitum labang so nilip soar lo asong along nilitum pinang an ajak ding pipen nilitum kachiseng nilitum patir pilo boy pisitame nilitum isi ahem tun kawe lapen nilibarat nilitum pan kachini ni ladak hello nilitum office desemet nilitum hemtun hason lo lasi laso hemtun kangpu alam the puthak si pininang litum phan labang so news penajok lak ni lebarat la pen Karbi Anglong arat phansitame ni litum nang chithan ba jesemet pinini ti litum long nang kachet tong don rong asar la pen jesemet ladak ahem phu songja timong phansitame ni litum kero pilo ni lip sar song ang litum la nilip solos jingthura song komento ni 2019 July 21 tarik ang litum la bangso nilip ha war long na litum la nang tum asong amhang patheng ponang kok kupi sinang to kemang pon bangso mang patheng nang kok kemang ke lalo je dak nilip along pir the sorlo tum jesemet sorlo tum akisu lapen sorlo tum phan kai ki aprang ki dam dun thek the ni tum mane ki ajara long pusame ki thek the ki re long astame chithan che mum pon ra che pare pon ra la nilip along arlo long sitame ni tum sorlo long ta tum sitame aprang ki dun thek ji lapen jesemet rong rup along lapen non malom ke adina kai ke no posi sorlo tum pinang an na kisung phodo sila hai puthang ni tum ta jesemet sorlo phan ka chirai je phan ni tum so song seng lo adom hang pathek plot pen pipi lo na tum la bangso isu ki klem pon ni tum non mat ke ahok lo sorlo tum koson si kisung ge pholong sitame ni tum pinang an cherap long lo lapen sorlo ason lo sorlo asomara tum kisung long sitame hilowing long manera tum pon pidet long samin le tum ban pi pon sia pe polong pachido dun pen pini arni ana pe po pen chido rap chi thak rap pon ninga ro ulo lasi ka prek ka kisung ge boy long samin le tum penang an cherap dun dolo tenon ke bang ilang nang tum pi kupi pia sai deng pon lang tum hin pen lalo dak ni le balong ke ni le tum ajat long sitame sorlo tum dorok sorlo tum kisung de lo ni le tum non sarkar pen nang patang pon mane long hem men dokok wai pista hem sitame pi pon pe do lang tang te tang te la pason long sitame do pen sarkar long non mat ke aphan dokok wai pista me hala sarkar tombang party alam ka chelang dokok ti mane ke BJP mane ke congress po alang tom party long sita party hiyan si CP panchati sila hai putha ke sarkar pen ke kadok ka biarat phasi ili tum Karbi Anglong arat mate all India arat aphan kiduk ke lak aphan ki thik pi pon tang der posila hai jong si tang hon pe potila hai kiri ke tar le blong as tamen ili tum rita le dunji la pen ili tum ta ni li pharman mate ni li tum anwan kiduk ke lak tum ta long nang ji pu la hai putha long as tamen ili tum claim pon ji Khotkhoti police atumpen ke ongdung a drugs kene ponlong arni bangason thak khotkhoti naka checking along ni phai ingkoi arni kang sampor phai trogra achi tim apor malong keton kelang kipa dopon bom ahutsi ihum abas bearing registration number AR020277 pusi pang thekonlo lapen bangso a drugs home cap long ponlo labang solong kado kabe pang room pet pen 129.28 grams kaching nang check amen laki sadhan sharma asopo pradip sharma artaninkan ingkora ke thom arong laki bede tinasbor district biswanat assam pusi pang thekpon
Nondo ana drugs khot-khoti police atum chepari deng ponsi lamhoi pabon ponsi kachingnang chek aphan hem tangsam thapon lo pusi pachini pon. Bukajan pen sarkorube Karbi Anglong News. Rongkhang hawar amai pen ZKYF ingdeng thongkya praisi aparman ketalondun. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo han lokrok mini stadium mati longchap sarpo pathua klam along hawar Karbi risonim sorong aje pining an ingdeng thongkya praisi ke plengke chokpura pini ke pangchenglu lapen bangso along kado kawe pen teran krehini an doji lapen kapathua son amung sitami ason son kretrok an peduponji. Bolesor Hansepen Kachoning Ripon Atengki Kadukawi Karbi Anglong Aradoan Abang Pubang Piti Latum Sitami Pindeng Sumpoching Thang Pemipen Alir Alon ZKYF Mati Jonal Karbi Youth Festival ke Talondun Along Talondun Lonang Puta Choningri Pedupon Lason Sibang Solong Randhiram Kru Rongkhang Hawar Amai President Langtuk Terang Secretary Longbison Bay Reservation Committee President Peter Singh Teron Working President Dhoniram Teron Secretary Tiri Piamai Klembang Phu Bolesor Hanse Dongkamu Kampen Promes Terang Karbi Anglong News. Cing sini malong ni tumpan, dagan ang cuburi pona tumpan, kardom na pilo, kardom. Si, dak indeng thongke beri si hawari semisal orang aja ke banglong pop abang ke, isi ke udam nang po, festival pi ke ningkan pokep ke play potema, sertalin ban pace tonsi, pining dak hanlok rok, pining anda ke bang tu bang ke lake. Isi bangke dakhan lokrok ahawar le puno pu nitum ke nagaw district adu hoile tuma si chai buk sang suhi ka do ko benda dake ang bong le pudam seme na si dake do kar bitum isi khai jutang khai jubat afan ansu se kala khai jutang na kang tang ku bangke chini po na si kicing si ne li ninga kang da rongkhang hawaramai atum pan la pentiri kamamai atum pan dak han lokrok papinai ding taso jutang amai nang di bangke kurang tipe jirlo nasi non kecinya tengte dak kadok kawe nang sepeti dunji an bangke terang krihini tu dak nasi kikim kerang kadok kawita nona tengke tangalo langa adeng punon mi adeng punon dondi adeng punon ba boha basung punon la terang krihini tum ke do phanke dak choklim lo nasi Monarlo baji ke thom, kalau baji sira citi mau porpeng ke ledak, pini Jonas Ingleng, arani hopon si pini ledak, don ring pun tuel ledak ke, sini ning thelo, debok terai akarbi punon karba akarbi kur forada tu, saya buk punon sang suki punon, badakta la rongkhang hawarang kang kidoan, methang ajutang methang ajubat, methang ani methang rokom, ansu sika pangtang kipan. Ansu se kacera putai kipan ingkora isi pen mungkora fi lan di farman dak long sap sarpo ak patwa klamlong tibielong dorde poke kadawita methang akam methang jutang methang jibat pra anutin akarbi korte ingir kithe kiding kithe kerin ta nang cera pe situ ni busi ni ka ning thelo lepen ni yang tum kan cukup cukup ke petu la puson ke kopipia sibi pone dak kadaw ko be crit shock la lun sampung kadang lok lun cutu kadang lok kadok kawe item ki crit shock bet APHLC asong pen karkok along executive meeting amai kangnipon along kursing timung pen kachitongdun Phuloni constituency ke parlo karkok along all party hills leader conference mati thihek pen APHLC asong pen executive meeting kangnipon ahut APHLC kursing timung pen chetongdun ahut pherangke atheng no kaning jepon ke non ke bangji MP kilik ahut ke APHLC mei phujai katharsi haipon popusi chechar et lopusi ningjepon lo Lapen BJP atum development puge nili ke theklong lelang nili ke theklong uttar borbil along PGR VGR along kedo atum along si BJP development ke thek pusi kursing timung pen ningjepon lapen thu kursing timung kaning jepon thu ke CEM Dr Tuliram Rongha media aphan kangchek puke alangli kilulo lasila sona CEM aphan ke ar pusi pasonnang po pusi karbok pedopon lo lapen PGR VGR along le along Supreme Court order along le puke CEMC Karbi arat aphan kapamang hulo pusi kursing timung pen pherangkya thengno kaningje pedopon tangte pherangkya thengno kaningje pon alam thele arjuponik sine Phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News Puthak bangke yalang itum ceparete kulotang de la non ke klem yes long ke pantang la non ke bangji
MP election pan itu masal jai kata pak ampen si ong dulu ngabut di pai faselang itu bang so kecil sikon dotang faselang bang so kecil sigalong bang ke alang itu pan ili pini bang so mai lang itu depan ili curu nangji lason iklan pon tek lason kecil parai pon tek alang depan ili curu lo kasi silam bang ke no bang so kecil songalong Karbi Anglong arat tame IPSL sia kecil songalong bang ke menit tum nang cetu dun bang sini di itu dami bang lah hello non ke bangji MP election bang ke tamasar jai kathar fansi Karbi Anglong arat lapet intellectual tum talang li fansi pahai po bang ke itu ke char pamil asik inang tum ben aku pimo lake nili media tum han kang cek lutang de lake alang li si kilulu lake kilu lapen ke man me ke plang flilu la sona siam han galang li ar pusi chip pisunei jong si alang li media phan jong si la son ke ther ke hap nang Karbi kalima pulotang de la kopilo itu punai ke nili alang li labangso media tum han la son ke ther ke hap bang galang li ton melu media tum han amang mena aja kok pachi har jaglong nai media phan mesen alam ke papon long ye phan jalang tum bidisuri ki thano ninga tum lo gente ni tum kele damun ya dim nang tum ni tum han birta nang pinoi ni tum development da saidan tum claim po puselang ni tum ethani non ke labangso development ke pale le dim ke pathanam ji pale long le de dia phan silang tum han tikya labang ke tuliram rong hang te lake constitution chini nelang apenang li constitution po hormu kopima pinian da chini lang asok ka chini yasi tum media phan ke thya kasilap so media ke thera pon ilisian tuliram rong hang apata le pinrem lo pen condemn lo lang